trying to speak to them and try to ask them questions, but they just ignore them. Fydd y gêm nesaf sy'n gyda ni fan hyn nawr rhwng Ysgol Preseli a Rougemont. Gêm rhwng tîmoedd blwyddyn 9. Dechrau nawr i Rougemont. Ceisio Lledi Bale. Ond dim opsiynau felly wedi gweld y bwlch a fydd cais cyntaf y gêm i Rougemont o dan y pist. O diwedd wedi rhoi'r bel lawr. Ac yn mynd nôl lawr am y trosiad. Ar sgôr Rougemont 7, Ysgol Preseli dim. Rougemont fydd yna ddechrau'r gêm fan hyn nawr. Cic yn y gwagle a y Preseli sydd wedi bwrw bel mlaen dros yr yslys. Felly fydd e yn lein i Rougemont. Felly aros i chwaraewr arall dod mewn i lein, ond na. 3 erbyn 1 fydd yn y lein yma. Preseli. Chwarae efo set piece, cic letraws. A cwrs, ble mae'r bel yn mynd i fynd i dwylo Preseli maen nhw'n wneud. Preseli dal efo'r bel. Mewn i hanner Rougemont nawr. Gweithio i'r ffordd tuag at llinell yr ail ar 20. Mewn i'r ail 20. Aeth Preseli, cic arall dros y top. Pwy sy'n mynd y bel yma? Ond y dyfarnwr wedi dod nôl. A sgrym fydd i Preseli. Felly sgrym Preseli yw i. Gyfle nawr i'r tîm yn porffor a di. Edrych i fynd lawr o'r ochr dywyll, ond un man i fynd. Bel dal yn fyw. Bechgyn o Sir Benfro. Chwilio am y cais agoriadol i'r un tîm nhw, ond y bel wedi mynd mlaen. A fydd hi yn sgrym i Rougemont. Felly cyfle nawr i Rougemont. Ymestyn, Eilid a cais arall i'r Bechgyn yn y di a coch o dan y pist. A'r sgôr yn 20 pwynt i ddim.
Efo'r trosiad i'w ddilyn. A y sgôr nawr yn 40 i ddim i Rougemont. A'r cic mewn i ail ar gan Preseli. Dyfarnwr yn gweud bod y pêl wedi mynd ymlaen. Felly sgrym fydd i Rougemont, cyfle nawr am gais arall. Dyfarnwr ddim yn apus. Sut mae Preseli. Sefyll lan ar gyfer y sgrym. Rougemont edrych mlaen o'ch dywyll, felly a dyna'r cais arall yn dod. Yr asgellwr yn gwibio rown yr amddiffynwyr ac yn sgorio cais arall i Rougemont. A trosiad yn i'n llwyddiannus. Felly 3 cais, 3 trosiad a 21 pwynt i ddim i Rougemont. Daliad gwych fyna gan Preseli. Ond y bêl yn wylo Rougemont. Darlwytho gwych. Dal i fynd unwaith eto. Pasio slick. A darlwytho. Ac allan mae'r bêl yn mynd. A oes cais arall yn dod i Rougemont. Chwilio am y bylchen ar Preseli. Yn cadw nhw allan. Ond gwaith gwych. Cefnogi da. Ond y dyfarnwr wedi chwythu lan. A mae'n hanner amser fan hyn. Felly dim cais arall. A'r sgôr yn 21 pwynt i ddim i Rougemont. Ymddiheuriadau cywirdeb i'r cyhoeddiad dwytha. Correction to the last announcement. Ar cae 1 nesa on pitch 1 next will be Haverfordwest a Bryn Celynnog. Ac ar cae 5 pitch number 5 bydd yr adur a Dyffryn Aman. Felly, i ddechrau'r ail hanner yma, fydd Rougemont 21 pwynt i ddim lan ar y hanner. Rhyw ffordd mae Rougemont dal efo'r bêl.
Ac yn syth mewn am cais arall o dan y bus. Ac ymestyn sgôr Rougemont unwaith yn rhagor. Mi fydd yn tasg enfawr nawr i Preseli os am ddod nôl mewn i'r gêm. Trosiad unwaith yn rhagor yn lwyddiannus. Felly sgôr 28 i ddim. Cic i'r pellter mewn i ala reigiau'r Preseli. Ond y Bale wedi mynd nôl, ond y dyfarnwr wedi galw nhw nôl. Felly cic rydd ar y hanner i'r bechgyn o Sir Benfro. Ond y Bale wedi mynd mlaen o dwylo Preseli. Mantes gael ei ware. Felly cyfle nawr i Rougemont unwaith yn rhagor. A'r cyflymder i fynd am cais arall. A sicrhau lle Rougemont yn y rownd nesaf. A 6 cais a 6. 5 cais a 5 trosiad. Ond dim rhoi unrhyw gobeith o i Preseli ddod nôl mewn i'r gêm yma nawr. A oes rhyw fath o gais yn mynd i ddod i Preseli. Maen nhw'n cael o fynd ond colli'r Bale yn y dacl. Gwnaeth Preseli a mae Rougemont mewn unwaith yn rhagor. Roi'r hoelen ola ar yr arch. A rhoi sgôr 40 pwynt i ddim. What's the score? What's the score? Trosiad unwaith eto yn llwyddiannus. Tro yma y pêl ddim yn mynd yn bellach. A llinell 10 metr, felly fydd yn cyfle nawr i Preseli i gael y Bale nôl yn ei dwylo a ceisio cael rhyw fath o sgôr cyn mynd allan o'r cystadleuaeth. Ond y pêl wedi mynd dros yr yslys. Felly fe fydd yn llinell i'r tîm yn y goch a D. Felly y lein nawr yn cael ei taflu mewn gan Rougemont. Wedi cael ei bwrw ymlaen gan Rougemont, felly y Preseli nawr mynd lawr ar ochr dywyll. Dadlwytho da a oes cais yn dod i Preseli.
Mae'n yn agos bob tro at y llinell gais. Ond yn anffodus mo agos i mynd dros y llinell. Ond dyna ni. Dim cais dro yma. A Rougemont bydd ar pêl i roi mewn i'r sgrym. Yna, pêl Preseli yw e, ond y dyfarnwr unwaith eto. Rhywbeth heb ei plesio. A fydd yn sgrym i Preseli. A oes cais yn dod fan hyn nawr i Preseli. Y Bechgyn o Sir Benfro yn chwilo am y llinell wenna, ond am ddiffyn da iawn gan Rougemont. Wedi stopio Preseli sgorio unwaith yr agor. Mae rai roi clod i am ddiffyn Rougemont fan hyn. Cyfle nawr i Preseli, ond y bêl unwaith yr agor wedi mynd allan dwylo. Llinell am ddiffyn Rougemont yn rithro lan. Ond am dacl, a yw hwnna'n dacl gyfreithiol, nac ydi. Oedd dim angen hwnna. Ond dim carden. Dihangfa i Rougemont fyna. Preseli ddim am roi fyny fan hyn. Tacl heb gael ei alw. A'r sgarmes wedi cael ei greu. Pêl wedi dal y lan. A dyna ni canlyniad y gêm yma. Rougemont 42, Ysgol Bro Preseli dim.